Takulandiraninso 265 NT Mac TV. Lero tikhala tikuyang'ana nkhani kapena mbiri ya bwana Prophet Shepherd Bushiri, amene ni munthu mmodzi mwa anthu olemera kwambiri m'Malawi munomo, olemera kwambiri m'Malawi munomo, amene titha kunena kuti analemera kuchoka mukulimbikira kwawo, osati mwina kudzera mundale kapena chani, komano khama lawo. Ndifunso limakhala kuti kodi aBushiriwa ndalama anazitenga kuti? Kodi aBushiriwa ndifukwa chani mwina nthawi zambiri amakhala ngati akusatidwa sakidwa? Kodi bwana Bushiriwa panopa moyo wawo ukuyenda motani? Mu video iyi tikhala tikuyankha ena mwa mafunso amenewo. Inuyo mukhale pompo, tayesetsani kupanga subscribe ku YouTube channel imeneyi, komanso mwina kupanga kudina bell icon, komanso mwina kupanga like, ngati kuli kotheka kupanganso share ndi ena. Ife timasangalala, komanso njira yokhayo imene mungatithandizireko kuti panga support channel imeneyi. Okay, Shepherd Bushiri ni ndani? Tatiye ndikhale tikuyang'ana zimenezonso. Shepherd Bushiri anabadwa mu 1983, ndiponso pajatu mkulu amene amadziwika ndi dzina lakuti Major One. Iyeyi ali ndi zaka 41, kumpangitsa kukhala munthu mmodzi wachinyamata koma olemera kwambiri m'Malawi muno. Bushiri amayendetsa mpingo umene umadziwika ndi dzina lakuti Enlightened Christian Gathering, ECG, kapena pano dzina linasintha, ena amangoti The Jesus Nation. Mpingo umenewu kwenikweni likulu lake linali ku Mzuzu mbuyo umo cham'ma 2010 mpaka 2013. Kenako likulu lija linasuntha, linapita ku Lilongwe. Pameneponso mpingo unali ndi mabranch ena mu Africa komanso dziko lonse lapansi. Kenako mpingo ukukula, likulu lija analisunthanso pamene Yesu ananyamuka ndikupita ku South Africa. Likululo lake linali ku Sandton ku Johannesburg kumeneko. Bushiri kwambiri ali ndi kampani imene imatchulidwa kuti Bushiri Investment Company. Mu Bushiri Investment Company mmenemu, kapena kuti Shepherd Bushiri Investments mmenemu, muli makampani osiyanasiyana amene amayang'ana za real estate, amene amayang'ana za mining, amene amayang'ana za forex trading, amenenso amayang'ana za oil ndi zina zotero. So Bushiri ali ndi ma investments, anapanga invest mu zinthu zosiyanasiyana. Bushiri, under the Bushiri Investments, ali ndi zitsime za mafuta m'mayiko ena ngati South Sudan. Bushiri alinso ndi migodi mu mayiko ena mu Africa muno. Tisanapite kumeneko, kodi kuti zifike kumeneko zinayamba bwanji? Kutengera mu history ina imene aBushiri, kapena mu interview ina imene aBushiri anachitako ndi Brian Banda mbuyomo pa radio, Bushiri atafunsa kuti Brian Banda atafunsa iwo kuti kodi ndalama zanu zinachoka kuti, aBushiri ananena kuti iwowo anakhala akuchitapo mining, business imene yogulitsa miyala ya mtengo wapatali, kukumba, kusakasaka misika ndi kugulitsa. Ali mkatikati moyendetsa business imeneyi, zinthu zonse kuti zimayendera, iwo anatero. Koma atafika nthawi ina anakumana ndi munthu wina mu malire a Malawi ndi Tanzania amene anali ndi kamalo kena pamene panali ngati ma mines. Munthu uja amagulitsa nthawi imeneyo dera lakelo amaligulitsa pa US$3000, chifukwa chakuti iye ankanena kuti miyala samayipeza pamene paja, imene inali miyala ya mtundu wa golide simapezeka. Ndiye anaona kuti ndingotseka. Nde iwo aja Bushiri ataona malo aja komanso kandalama kwana akapeza pena pake, anagula malo amenewo. Atagula malo aja, iwo aja ndikuyamba kusakasakapo miyala. Akuna kuti iwo aja anayamba kupeza miyala ya mtengo wapatali yambiri, ndipo anapezanso misika ina kumayiko akunja. Nde business inakhala ngati ino pamene paja yamba kuwayendera kwambiri. Ndimene anakhala ngati ino asuntha mpingo wawo kubwera mulilongwe. Mulilongwe mpingo uja nkakumana ku hotelo kapena kuti holo yodula kwambiri mulilongwemu. Imene anthu nthawi imene ankadabwa kuti kodi iwowa ndalama zolipirira holo imene amazipeza kuti? Koma palingana nkuti malowa ankadzadza, anthu ena ankaganiza kuti iyayi, mwina chopereka chawo chimakhala chokwanira ndithu. Nde pamene pa Bushiri anayendetsa mpingo wawo mpaka inafika nthawi imene anena kuti iwo analandira masomphenya onena kuti utumiki kusowekera mu dziko la South Africa, ndipo iwo akufunika achoke ku Malawi kuno apite kumeneko. Zitatero, abushiri anawuyamba ulendo ochoka ku Malawi kukakhazikika mdziko la South Africa. Likulu la mpingo wa ECG anakalisiya ku Sandton. Kuchoka pamenepo, kodi abushiri anayenda motani kudzafika lero? Tatiye tiyang'ane mbali imeneyi, koma osayiwala kupanga subscribe ku YouTube channel iyi, komanso mwina kupanga share video iyi, olonso kudina bell icon kunena kuti muzitha kudziwa mavidiyo ena akatani, akapangidwa post. Panopa timakhala kukuuzani zambiri, kukuuzani zambiri za anthu, komanso mwina tizinthu timene tikupanga trend mu entertainment ndi zina zotero. So make sure kuti you subscribe to 265 Ant Mike TV. Komanso ma programs wa amakhala kulira live pa radio yathu imene imalira pa internet, www.radio.265antmike.live. Kupita pamene pajapo mumvera zonsezi. Yetu tatiyeni tiyang'ane segment ina kuti kodi umoyo wa abushiri ku South unayenda motani. Okay, so Bushiri tanena kale kuti ndi munthu mmodzi mwa anthu olemera kwambiri. Iyeyiso anapangidwa mentor ndi multi-millionaire businessman and leader of the Good News Church in the UK. I think he's a Zimbabwean, by the way, Prophet Hubert Angel. Right, so Shepherd Bushiri Investments, imene ili Bushiri's company, yakhala involved mu ma controversies zambiri kungochoka pamene anachoka ku Malawi kuno kupita ku South Africa, chifukwa nthawi imene abushiri akhala ku South Africa, success yawo inayamba kukula kwambiri. So abushiri, company yawo yakhala implicated mu zinthu za fraud, money laundering, tax evasion, komanso aja timati ma Ponzi schemes. Tizilongosola bwinobwino kuti zimene zimatanthauza chani. Polisi ya ku South Africa inapanga seize ma properties a bwana Bushiri komanso ma bank accounts, itapanga discover kuti akuti the company yawoyo inapanga defraud ma pensioners kapena anthu ena ndi ena ndalama zoposera 6 million US dollars. The company yo imanena kuti iyoyo inali mu international, tingona kuti inali international investment company head. So interest yawo inali mu oil, mining, real estate, transportation and the hospitality industry. Ngati mukudziwa, abushiri ali ndi TV station yodziwika bwino ya ndalama zambiri imene ili ku South Africa. Komanso iwowa anali ndi hotel head, a million dollar property in South Africa imene amati Shepherd Bushiri Hotel, imene inso inagwiridwa ndi boma la South Africa. Izizi zinachitika pamene iwowa abushiri wa anapanga skip kapena kuti anathawa belo kuchoka ku South Africa kubwera m'Malawi munomo, pamene boma silinadziwa kuti ayenda bwanji. Mpaka lero boma la South Africa silimadziwa kuti iwowa anayenda bwanji. So SBI, imene ili Shepherd Bushiri Investments, ili ndi special interest kupanga support ma governments amene ali ku ang'onoang'ono amaiko osauka. Alright, so muchaka cha, I think muchaka cha 2017, Bushiri was hosted ndi Vice President wa ku South Sudan, Dr James Iga, komanso Reserve Bank Governor and Finance Minister, during which anakambirana business deal imene anapanga sign yoyang'ana area ya infrastructure komanso development. So nthawi iyi Bushiri zinthu zake amapusha kwambiri kungochoka chamma 20 kuchoka chamma 2016 kudzafika. Chama 2020 2021 Bushiri anapanga accumulate ndalama zambiri muma investments ake both ways, chifukwa ngati ndanena kale kuti Bushiri ali ndi ma investments osiyanasiyana in agriculture, in mining, in real estate, infrastructure, in oil. Bushiriso anali ndi mashop mu maiko ena ndi ena akugulitsa zovala ngati ku Italy, ku USA. Pa nthawi ina mpaka na boma la USA linayambanso kumafuna kulowa nawo pa mlandu, pomuzenga mlandu pa nkhani yonena kuti kampani yake ili involved mu ma business a illegal. So despite that, Abushiriso akhala involved mu zinthu za charity zambiri. Abushiri akhala involved mu ma charitable works ambiri pa dziko lonse lapansi, including ku Malawi kunoko, Nicaragua, Nigeria, Botswana and South Africa. Anapanga form humanitarian organization imene imachedwa kuti Shepherd Bushiri Foundation, imene mkulu wake panopa ngati CEO ndi Duncan Ziambo amene ali Gwamba. Kumene kuku they provide for the needy and less privileged. In 2017 Abushiri anatenga chimanga to Lilongwe and spent about 85 million Malawi kwacha in Malawian charity. Atagawa chimanga nthawi imeneyo Lilongwe ndi madera ambiri, zikunenedwa kuti ndalama zimene anapanga spend pamenepopo was over 85 million. So Abushiriso apanga invest mu anthu ambiri achinyamata kudzera mwina mu masports, muzoyimba, kudzera Major One Records imene amapanga invest mwina mwa anthu oyimba kala china Onesimus ya anapanga sponsor, komanso anapanga zinthu zambiri iwowa pa nthawi imeneyi. Okay, ngati on February 2020 it was reported ndi Nyasa Times komanso Malawi 24 kuti Abushiri anapanga announce kuti agulitsa chimanga ku Malawi kunoko pa mtengo wa 5000 pa thumba la 50 kg. Pamenepopo nthawi imeneyoyo titha kuona kuti tani amayigulitsa pa 124 at 124 US dollars per ton. Mwaona, nthawi imeneyo chimanga mtengo wake sunali umene woyayi, koma iwowo anangozipanga ngati subsidize zimene zokuti even boma la Malawi linakanika kupanga zimene. So Bushiri ndi munthu woti wapanga zambiri, otherwise he's a mad millionaire, ndi munthu olemera kwambiri. Komano kodi Abushiriwa ndi chifukwa chani amakhala implicated mu zinthu zokhudzana ndi ma illegal businesses? Zimenezi zimachokera patipo? Tiye tipitirize kuyang'ana nkhani mpaka na tione kuti kodi zimagona pati, zimatani, zimachitika motani. Ndiye mu February 2019 Abushiri anamangidwa ndi akazawo ku South Africa pama kafukufuku amene bungwe lina la zakafukufuku lotchedwa Hawks, HAWKS, limachita pa iwowo pa nkhani za fraud komanso money laundering. Nde iwowa a Hawks amanena kuti the case against the couple inali linked ku nkhani za zimene tikukamba za fraud komanso money laundering, komanso akuti contravention of South Africa and South Africa's Prevention of Organized Crime Act, and akuti iwowo akhala ngati anali kuti aphwanye lamulo lachani, limene la organized crime, akuti POC Act. Yeah, so akuti mlandu umene unachitidwa commit mu 2015. The contravention of the act was in relation to exchange control regulations. Nkhani imene inali yokhudzana ndi kusinthitsa kwa ndalama, yeah, ndalama za foreign currency. Ndalama zo zinali about 1,147,200 US dollars. Okay, kudzafika pa 28 August 2019, Bushiri's court case inapangidwa postpone mpaka na pa 29 November 2019. Yeah, pamene papayiwa kuti amafuna apange allow the legal team. Komanso Terence Baloyi, Abale Rocks, kuti apange ma representation to the National Prosecution Authority yakujoniko, ma prosecutors aku South Africa. Kenako kesi ija inapangidwa postpone mpaka na to 27 July 2020 for trial, at which time it was postponed mpaka na ku October 2020. In November 2019, application was made by the National Prosecution Authority, NPA, for the forfeiture of 1984 Gulfstream aircraft owned by Bushiri. Nkhani imene inali yoti awalande, tinene choncho, aircraft imene iyi, ndege imene abushiri anagula ku Joningo, imene inamangidwa 1984. Ndege imene iyi inali kuti ili hangared at Lanseria Airport, north of Johannesburg. The NPA inapanga claim kuti the aircraft inagulidwa ndi ndalama zimene zinapezeka mu njira zozimbayitsa kapena ndalama za illegal. Abushiri wanena kuti iyayi, ndege imeneyi tinayigula motsata ndondomeko. It was legitimately acquired in 2016, ndipo anayigula pa ndalama zimene akunena kuti zinali 100 and 1 million 250,000 US dollars, imene nthawi imene inali 17 billion rands, right? The application for the forfeiture nthawi imeneyo sinapitirire, koma ndekuti inachotsedwa ku court kunena kuti inalibe basis. Bushiri and his wife anapatsidwa belo panena kuti alese analipira 100,000 US dollars, I mean 100 rands, nthawi imeneyo kuti apatsidwe belo. After appearing in the Specialized Commercial Crimes Court in Pretoria on 16 February 2019, pa zina mwa ma bail conditions analipo nkhani zonena kuti the couple ikhale kuti ku South Africa and ma travel documents awo akhalenso konko, if akhale ku court, that is, and ngati akufuna kuyenda afunika alandire chilolezo kuchoka ku investigating officer. Bushiri ndi akazawo a Mary sanalinso ololedwa kupanga contact ndi munthu aliyense amene anali ngati mboni mu nthawi imeneyo. Tsopano pa 20 October 2020, zili mkatikati za court appearance ya pa 30 October 2020, the Bushiris were arrested again on charges which were not included, ma charges amene sanali included ma cases, ma previous cases achi, anali ma charges anyuwani. Okay, so ma reports amapanga implicate iwowa mu various combinations of Lindiwe Sindani, Landiwe Tokwana, William Mudola and Zetu Mudola in a fraud case. Makesi amene anali co-accused with the Bushiris. So the Bushiris apopo analinso kuti are accused of being illegally in South Africa, kunena kuti iwo anali ngati anali ku South Africa mwa illegal, analowa mwa illegal mu dziko la South Africa, ndi akuti anaphwanya lamulo la immigration. De on several occasions and, okay, anaphwanya lamulo la immigration on several occasions kuyambira mu 2015. Nde bail yawo inapangidwa, bail application yawo was set for 30 October. The Bushiris had not been released from prison nthawi imeneyo. They were considered a flight risk as evidenced by the allegations that they had illegally exported Bentley. Nthawi imeneyo akuti iwo anapanga export Bentley yawo imene ya black Maserati to Malawi area in 2020. Nde zinali zovuta kuti apatse belo kunena kuti iwo atha kuthawa ku South Africa. The trial date for fraud case was set for May 2021. Ndikuti May 2021 amafunika apite ku court. Pa 14 November 2020, ma reports anabwera ona kuti Bushiri ndi akazawo a Mary athawa ku South Africa ndipo ali ku Malawi, ndipo anapanga break ma bail conditions. Pa nkhani zoopa for their own safety, anapanga break ma bail conditions for the fears of their own safety. On November 20, Bushiri and his wife Amere, amene anali omangidwa ku South Africa, anamangidwanso kunoko ku Malawi pa November 18 ndipo anatulutsidwa ku khoti, anatulutsidwa mu prison ya Malawi ngati pamene boma linaona kuti kumangidwa kwawo kunalibe ndondomeko. Wiki inayo Abushiri ndi akazawo anamangidwanso kachikena, kenako anaonekera ku khoti. So pamene papa panayambidwa nkhani yonena kuti boma la South Africa liyapange extradite, kunena kuti apite no mlandu wawo kayendetsedwere kuti ku South Africa. Kuchoka pamene kudzafika pano, boma la Malawi lili ngati khala pakati wa mlandu umene boma la South Africa likufuna kuwayimba Abushiri, koma kaye liwatenge kuti apite ku John. So nkhani za Abushiri ndi zimenezozo mmene tikunenera muja, kuti Abushiri si munthu wamba, ni munthu woti wathandiza zinthu zambiri mdziko la Malawi, komanso ni munthu wolemera kwambiri, koma munthu ameneyi wakhala mu nkhani mu ma court cases osiyanasiyana pa nthawi imene anali ku South Africa, komanso pa nthawi imene abwera kunoko ku Malawi kudzakhazikika, ndipo chuma chawo chasokonekera kwambiri pa nthawi imene milandu yawo inayamba kuyenda, komanso pa nthawi imene anathawa mu dziko la South Africa kubwera ku Malawi. Komanso mu video imene itaonako kuna kuti kodi Abushiri zachuma zawo zinayambira pati, nanga mavuto awo ndi boma la South Africa anayambira pati. 265 ENT TV, lelolo timangoyang'anako nkhani imeneyoyo. Inuyu tingokupemphani kuti mupange subscribe. Tikanso tikuyang'ana nkhani za zikhwaya zina m'Malawi muno, komanso nkhani za oyimba, komanso ma trend ndi ena otero. Zambiri zimapezeka pa radio yathu, www.radio.265entmic.live. Kupita kumeneko kuti muzikamverako kumeneko, komanso sayiwala kupanga subscribe, kudina subscribe button komanso bell icon, kuti mwina mwake zikachitika zinthu muzitha kudziwa, tikapanga post video muzithanso kudziwa mwachangu. Ifeyotu titsanzike kwa lero, timakufirani, koma nkhani ndi imeneyo. Bushiri anakali munthu olemerabe m'Malawi muno ndithu ndithu. Tapita.